Apoiu deklarasaun bankada Fretilin nian hodi dehan artigu 16 Konstituisaun da Repúblika hateten momoos no klaru katak sidadaun hotu-hotu iha direitu ne'ebé hanesan no ema ida labele hetan diskriminasaun tanba rasa, relijiaun, língua, orijen étnika no konviksaun polítika. Maibé, ita, diskriminasaun boot ida mosu hela iha ministériu sira barak. Tanba sira gosta fó de'it projetu sira ba família uma laran de'it. Ha'u fó ezemplu ida, maka atu lori vise-ministru bá haree iha kuadru avizu Obras Públikas nian, Ministériu Obras Públikas nian, liuliu iha Diresaun Nasionál de Aprovizionamentu, ne'ebé fó sai rezultadu konkursu ida ne'ebé ho intensaun diskriminativu tebes, tanba fó de'it ba família ida mak manán-na'in ba projetu lubuk ida, liuliu iha munisípiu Viqueque. Por ezemplu, ida, señór vise-ministru, rona halo didi'ak. Kompañia Bere Isbek Unipessoal LDA, ne'ebé nia na'in mak naran koñesidu ho naran Bernardo Gamboa, ga na'in ba bandidu kualidade. Ne'ebé manán projetu reabilitasaun estrada rurál ida iha Haulale, Nunumalau, postu administrativu Uatulari, munisípiu Viqueque, ho montante orsamentu 963.936.09 US dollar mak sai manán-na'in. Segundu, kompañia ida naran King Gamboa Unipessoal LDA, mós manán projetu reabilitasaun estrada rurál ida iha bairru Kaikasabu, Haulale, hola parte ba postu Uatulari, munisípiu Viqueque, ho ninia orsamentu 891.844.03 US dollar amerikanu. Kompañia ida-ne'e manán ne'e, manán-na'in ida-ne'e maka señór ida ho koñesidu bandidu kualidade ne'e nia ferik-oan mak manán. Três, kompañia Resico Unipessoal LDA, ne'ebé sai manán-na'in ba iha projetu reabilitasaun estrada iha suku Matahui, Aflikai, postu administrativu Uatulari, munisípiu Viqueque, ho totál orsamentu 525.567.39 US dollar amerikanu. Manán-na'in ba projetu ida-ne'e mak bandidu kualidade ninia alin ne'ebé mós manán iha ne'ebá. Quatro, señór vise-ministru, kompañia Ema Horácio Unipessoal LDA, ne'ebé mak manán projetu ida iha suku Matahui mós, Aflikai mós, ne'e mós hola parte ba postu Uatulari, munisípiu Viqueque, ho totál orsamentu 542.631.88 US dollar amerikanu. Kompañia Horácio Unipessoal LDA ida-ne'e bandidu kualidade ninia feen, nia alin mak manán, señór vise-ministru. Cinco, kompañia Siti Nabilan Unipessoal LDA, ne'ebé iha kuadru avizu ne'e rasik fó sai, kompañia ida-ne'e mak manán projetu reabilitasaun estrada rurál ida iha suku Vesoru Babulu, postu administrativu Uatulari mós, munisípiu Viqueque, ho totál orsamentu 652,294,68 US dollar amerikanu. Projetu ida-ne'e manán-na'in maka señór bandidu kualidade ninia primu. Seis, señór vise-ministru, Metakili Unipessoal LDA, ne'ebé mós manán projetu reabilitasaun estrada rurál iha mós suku Vesoru Babulu, Aflikai, postu administrativu Uatulari, munisípiu Viqueque, ho montante orsamentu 600.516.31 dólar amerikanu. Manán-na'in ba projetu iha suku Vesoru ida-ne'e mós mak bandidu kualidade nia ema estimadu, karyawan ida ne'ebé hori uluk hori wain servisu hamutuk ho nia. Señór Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, novidade ida-ne'e ba ha'u la'ós novidade foun. Bandidu kualidade ne'e ema ida ne'ebé ho agresivu tebes ajuda Prezidente Ramos Horta ninia kampaña. Ajuda mós partidu sira ne'ebé agora hela iha governu ida-ne'e. Maibé labele halo diskriminasaun boboot ida hanesan ne'e, fó de'it ba família ida. Ema CNRT sira seluk mós kala la iha tiha hotu ona karik. Tanba ne'e mak fó loos de'it ba família ida. Señór Vise-Ministru, se ita-boot la fiar karik, bá haree iha kuadru avizu ne'ebé iha Ministériu Obras Públikas, ne'ebé anunsia sai, iha ne'ebé datada iha dia 28 de abril de Muito obrigado. 2026. Señór Ministru, haree, favór ida haree ida-ne'e. Ninia evidénsia mak ne'e, bele bá haree iha avizu ne'e. Para señór vise-ministru, husu ba KAK para halo investiga. Viva Comité Central da Fretilin! Viva!